Belai khe hambai teisa, tamni hwnmale, chini oro area khe o hakheno khopjago, chini Takarjala portion khe paithak hwnkhe khe yang Nairing, yang hwnkhe khe chini Jarwal Basai, yang hwnkhe Mandai constituency hwnkhe khe tinta village khopjago. Omo khe chini committee ni bisingo khopjakha. Tei kaisa hwnkha khe chwng oro tabuk khe chwng obo kheno uansukha, jero committee bo je senior rokno chwng next o chwng advisory committee chongnai, hwnkhe borokno advisory sino committee bai khe run up khlainai, borokno chwng chongnai. Hwnkhe chwng tabuk romni oro executive khama bo chini youth tongo, women's tongo, hwnkhe borokno Tipra Motha tongo, borokno no executive committee o twlangwi chwng oro chongjaknai tei executive committee. Obo khe chwng oro coordination je committee oro form khamani chwng obono chini Maharaj ni dagi kwrwngmung bai chwng bwskango agugwi thanai. Committee chwng saklainai, saklai jamai declare wngnai. Chwng committee ni chairman hwnkha khe chini Mister Sukuram Debbarma, hwnkhe vice chairman hwnkha khe chini Mohan Debbarma, Mohan Debbarma, hwnkhe convener hwnkha khe chini Honorable MDC Takhuk Ganesh Debbarma, tei cashier hwnkha khe Antush Debbarma, tei assistant cashier hwnkha khe chini Takhuk Kohima TWF ni, tei bo tongo office secretary hwnkhe chini Belbari sub zone ni chairman Santanu Debbarma, tei assistant office secretary hwnkha khe chini Takhuk Bir Kumar Debbarma. Borok oro apatoto executive committee chwng sajono, aboni pore chwng totally executive committee chwng 21 jona twi chwng form khlainai, obo next chwng decision nawi je 76 jonani obono twi chwng achugwi executive committee o khopnai. Je chini bisingo senior kuk tong phunai hwnkhe khe chwng bono advisor buthu twlangwi thani ta, obo khe chwng cholinai ta. Tini je committee khamani bwswk jona khe khajakha, bahai bahai khe bo system khe khajakha, abo rok kisa sai khna gani. Belai hambai rwo chini media rokno, tamni bagwi hwnle chwng tini oro je Khumulwng o coordination ni khamani, oboni bagwi kok swnani bagwi borok chwngno oro ringmani bagwi. Tei hambai rwo chwng tini oro kok sanani swkang oro ani gana tongo chini Khumulwng president, chini Takhuk Sukumar, chini Khumulwng, Belbari sub-zone chairman Takhuk Santanu, tei chini district president, acting president Antush, tei chini uklogo tei tongo leader, ang borokno belai no hambai rwo. Actually, chwng tini oro Khumulwng Coordination Committee khamani main karon wngkha, Khumulwng wngkha kaisa TTAADC ni main town. Hwnkhe main town o chwng oro nugo, chini assembly segment naithangkha hwnkhe khe tinta constituency khopjago. Nini Takarjala, Khayarpur, tai Mandai constituency. Boro party ni samung khlainani hwnkha khe belai problem phaio. Kaisa bai kaisa tinta constituency khopjakna bagwi chwng samung khlainani bejal nango. Hwnkhe chwng boroni je jorni leader rok, bishes khlaiwi Tipra Mothani phano wngkha, Bwrwi Mothani phano wngkha, Sikla Mothani phano wngkha, chwng bebak kok thansa khlaiwi chwng uansuk laikha je oro jehetu chwng dophani bagwi samung se khlainani hwnkha khe ba kwrwngsa khe je constituency separate separate wng tongmani chwng oro kaisa chwng Khumulwng coordination hinwi khawano. Hwnkhe obo khe khaui chwng dophani samungo chwng teibo agugwi thangnani hinwi se chwng tini oro main hwnkha khe chwng oro tini Khumulwng coordination program khaiwi chwng leadership seminar khlaio, tei chwng committee declaration khlainani thango. Tei chwng oro committee khanani thang jani o chwng total oro je party ni je existing tongma hai, abo kheno chongnai, chwng oro chairman khoroksa chwng joto constituency ni khobwi je o tinta constituency ni khobwi chwng oro chairman chongnai, aboni pore vice chairman, chini convener, hwnkhe chini cashier, assistant cashier, tei obo khe chini office secretary je chini criteria tongmani, obo khe chwng khanai. Chwng chini executive committee 21 jona rok khlai chwng chongnani hinwi chwng uansuklai tongo. Aboni pore yagulo bo chwng advisory board ni chairman rok bo chwng tini chongnai. Chwng tini just obo chini Khumulwng coordination je committee bahai khe khlainai, oboni chwng just declare simi se rwnai. Chwng next o chwng teisa achuklaiwi chwng committee, abo executive committee form khlainai to bahai rok ta. Tini ni chairman khe nwng da? Tini ni chairman je oro leadership workshop tai oro declaration je tini program ni khe ang chairman. Nongni bwskango naharmung tamo? Chini, nongni je chongmani tei. Chini bwskangni naharmung to je Bubagra, chini Greater Tripura ni bagwi, chini dophani bagwi je kok sai tongo, Tripura bo sao, India bo sao, India ni baire bo sao, je chini Greater Tripura ni imangno obono fulfill khlainani, obono chini je Khumulwng coordination khaibo chini imang bo abono. Abo khe 2023 ni bagwi da omo hai khe committee rok khajagwi tong? Obo haiya, chwng jesa chini Greater Tipraland maya sa aswkno chini run tongnai, chini o je Khumulwng coordination bo abo hai kheno tongnai. Tei siya chini fulfill wngya sa aswkno chini coordination bo abo hai kheno run up khlai choli tongnai. Bwswk jona khe khajak kana tini committee? Chwng tini to chini total to chini Tipra khobwi, youth ni khobwi, kingba sikla, bwrwi motha khobwi, total chini 76 tongo. Joto unit youth town committee khobwi, boboni bisingo chwng tabuk tini just koyekjon chini chairman, convener, tei office bearer kisa declare nai, aboni pore chwng full form executive committee chwng taisa ringwi chwng declare nai.